Pusti ga, ajde, ostani. Neka se malo pošeta. Uglavnom ga Dobro, dobro. Ajde da. Nešto mene Ne, da se slika. Ne. Danilo, ajde, ovih dana tata ima to šiša. Gotovo, neće budeš više čupavac. Minđušku ćemo stavimo. Kakav minđuška, to ne dolazi u obzir. Ne na dva ulica. Ne, ništa, nema. Joj, uvatili ga tako? Evo polako, ima i kamera, eto i... Ovako se udara i ona ga snima. Pa ne da rep da mu veže. On? Aha. Daj mi na rep da veže. Kako neće? Daj si na rep. A šta hoćeš, sine? Anica. Aha, Anice, pa što toliko Anicu voliš? A? Ne? Čupe. A kako se... Hoćete, a igre malo, Ja a volim igre da malo. vidi kakav je bio. Prekinite kada. Do. Danilo, a igraj malo. I ono pije pivo, gledaj. O, Dedinu zlatom najmiliji. O, Miku. to. Ajde, Da, hoćemo još jedan put. Ajde, čukamo. Lele. Da mi ne bude... Dosta bre pijanica. Danilo. Da ne ostane šurtuk. Ma neće surtuk ostane, ono, napojio se kad se rodio još. Dosta više bre. Le. Pa ajde, čukamo, sine. Ajde, dedu. Sad te non svima, pa kad gledamo to. Tako ajde, ti čukamo i... Ajde živjeli. se napiješ. Budalo. Ajde živjeli. Babo, ne. Ajde živjeli. Napije puno popit pivo. Ne ruže, Marija, babo. Ja sam pio. Ja ću biti... Već. Ja ću A ti... samo lista. Kad bude ja porastao, pa... Ajde živjeli, deda, ajde živjeli. Ajde. To. Dede. Dosta. Ajde, živjeli sa Uju, ajde. Ajde sa Uju. Ujo, ajde Ujo. Konfrit pojeli. Ajde, slikaj ga. Ne mrš pijanicu jedna. Ajde živjeli. Jedno dok Ajde, idu, živjeli. evo je rekla se poznaju. U oči me gledaj. Ajde. U oči me gledaj. Još. Nije, A, pa te vidi nije u kako oči. jela. Nama bi bio batine sad. Ajde sa babu, ajde sa babu. Ajde sa babu, ajde Ajde, živjeli. živjeli. Živjeli, ajde. Živjeli. Evo tata Ajde. gleda. Ajde živjeli. O, živ bio. O, dedino bilo. Dosta više. Neće ti pobegne, sinko, to. Flaša i čaša neće, sine. Neka je živ. Neka je živ pasus. Što i ti voliš ruku, ja? Ajde mama, igraj malo. Ajde, rođendan ti je danas, bre. 2 godine na puno. A? Ne. Ne da plaćeš. Miro. Miro. Jeretinu ti voliš, što nuzmijela sam. Jel dobra? Za mene dobro. To. Sine, aj čekaj malo. Aj živjeli, sine. Aj neka ti je srećan rođendan da si mi živ 150 godine. Tako, sine. Ajde, Tako, zlato moje. Aj živjeli. Ima jedno Aj što živjeli. mu govori 150, Aj živjeli. O, 125 sveće. to, sine. Ti si moj car, bre. ne odmah. A bre, će se napiješ. O, a ti to voliš. Aj sa Uju sad da čukaj. Čukaj sa Uju. Neću. Kaži Evo, mi živjeli. evo. Ajde. Ajde, svima na zdravi si. Ajde, sa Uju čukaj. Ajde, U oči me gledaj. ajde, Gledaj. Ajde, U oči. Kaži živjeli. Živjeli. Kaži živjeli. Ajde. Kaži živjeli. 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 U oči me gledaj. Kamo u oči. Tako. kaži sine, živjeli. Živjeli. Ajde Ujna, šta piješ ti Ujna? Čekaj s tobom. Čekaj sok, hoćeš sok? Evo uzmi pivo. Evo pivo. Ajde sa pivo. Ajde, Danilo. Čukaj sa Ujna. Ajde. Sa Ujna. Ajde živjeli. Živjeli, Tako, sine. živjeli. Petka Goco, ajde živjeli. Živjeli. Tako. Ajde sine, Goco, kamo tako. tebi sok? Pa pivo? Evo Što nećeš onaj sok? Da Ajde. štavaj pej. Aj bako živjeli. Aj bako sa unuka toga. Živjeli. Aj živjeli. Ajde. Ajde sad. Ajde, sine. Ajde. Ajde, dedu. Pazi da ne paneš. Ne da rušima tvojega. Ajde. Aj sad čika radeta sad, sine. Aj sad čika, aj živjeli. Živjeli. To, sine. Tako. Dobro je. Evo ti čaša, Miro. Janico. O. Sad šta hoćeš još? Ajde, idi u sobu tamo kod decu. Ajde. Biš tamo. Dok nije popio, nema. Neće, vrete, ja dosta. Neće. O, živ bio, sine. O, tatini.
Još li hoćeš? A? Još? Ne, sine, više, zlato moje, ne. Ne. A još malo da ti dosipem. Uči ga više. Dostaje vi to. Možeš posle da ide po kuću. Pa nek ide da se uspava. Živeli. O, zlato moje. To je pivo. Pivo, pa ti li misliš rakiju mu dajem? Baki rakiju. No mislim ko je ovo jelen. A jelen sa rogovi. Roguša. Domaćin će budeš i ti ne. Hoće. Sine, će budeš Gle kako čašu drži, baš me rako Ja isi. ću biti, rekli mi ništa. ispiš, čutura će bude on. Pa ti pusti on Luka Setović ti pusti on posle 15 godine. Nema više. Ti vikaš majke, ti vikaš A to mereklinski li piješ udrži. što ti je rođendan? Što ti je rođendan? Za to li piješ? Za to se sine ne pije. O, živio, gledaj ga. Ne pije se za Ako to, mako. bedino zlato, bedino. Beži tamo, bre. Aj, veseli se sad. Ajde, Aj malo Ajde onako. malo igre s rukom. Stavi ovdje pa će ti se... Aj, ostavi, tata će da... Aj malo igre, Ajde, malo igraj. igre sad. Aj malo, sine, ajde. Aj malo onako kako ti znaš. Ajde, gore ruke. Pa će ti da tata opet, ajde. Ti si škao. A, će bude sutra to. A šta Da ćeš? otvara pivo, odmah da mu daš. Dobro, stavi ključ i ja ću ti dam pivo, ajde. Daj mu ključ snimam. Kako otvaram. Pa gdje ćeš, bre? Smešno. A? Danilo. Aj, igraj malo, mako. Ajde, srećo. Ajde, igraj malo. Sad ću mu ja dajem da otvori pivo. Da bude smešno. Aj malo da igraš. Ajde, sine, da te snimaš. Rade, igraj mi malo. Ajde. Beše Ajde, dobro. s rukica na A ovi vidiš ko si. Ajde, zlato moje. Leaca kako diža ruke. Eno, gledaj kako laca. Ajde ti. Ajde, sine. Aj ti, aj ti. Slušaj muziku malo mi. Pojače bre, Aco. Pojače te stvarno tu muziku. Ajde, sine, skači. Ajde, mako. Ajde, igraj, sine. Kuku. Eto, pijan si. Gotovo. Ajde. Aj, mama, drži ti igraj. Ajde, sine, igraj. Ostavi to pa igraj. Gotovo. Da otvoriš? Ajde, sine, otvori. Evo ti ključ. Ajde. Hoće. Evo, ovako. Polako, ajde. Op. Još malo, sine. Op. Evo. Daj čekarade tu. Ne, ti čekarade tu daj. Ako, prvo on počeo. Daj čekarade tu. Čekarade tu. Izvolite. Ako ima. Daj čekarade, ima za tebe, sine. Evo. Evo za tebe, evo. Evo. Idi igraj malo onda, evo Gaga došla. Opolako. Ajde, idi tamo, igraj i pi. Ajde, igraj malo. O, tako, sine, tako, tromke, dobro. Igraj. Ovako, rukice gore, sine. Aj gore rukice. Ajde tako. Ajde. Kreni se tamo kod čekarade. Ajde. Večito čašu. Kreni se tamo. Evo čašu Vita što držao na glavu. Da stavi čašu da igra. Vita držao. Bravo, sine. Držao čašu, gledaj. Okreni se ovamo, sine. Ovamo, sine, da te čekarade vidi. E tako, bravo, tako. Ovaj držao čašu na glavu i igra. Kad sam držao? Pa jer si jedan dan mu pokazao. Pa vidiš li? Bravo! Igraj, sine, igraj. Ajde sad ovako. Ne. Popijan, ne više. Gore ruke, sine. Ajde, gore ruke, sine. Igraj, srećo, igraj. To. O. Takav, sine. Popijano i umočeno da će igra. Šta bre? Samo se ti čuješ i ne Snimate rade, sve što kažeš.
sve te snima rade. Snimaj rade. Ajde sine, gore ruke, gore. Ne rade, ne. Ajde, još malo sine. Ajde, malo. Ajde još malo sine, ajde još malo. Ajde, ide rade, ajde još malo, ajde sine. Ajde, to. Ajde daj ruku tati pa će ga. Daj ruku, ajde. Ne, ovako sine. Ajde. On ima dupe. Pazi pozadi pite. Ajde bre. On ima dupe. Kakva je kafa, beš? Ajde, daj ruku, ajde. Ja sam- Opa, ajde. Ajde, pa dobro. Danilo, Ajde, gle šta ima toma. ajde, Gle šta ima toma. Gle šta ima toma, ej. A to rade za izložbu slikao bio, pa nije mu uspelo. To je za kalendari. A, za kalendari bio. Na krušku slikao Polške Petlovi. I nema gi slike i nema. Ne otišli za kalendari. Vikama, da li Ibra nekog drugara, da vidi traže od njega. A meni mi zasmiće, vidim sam. Ne otišla da me strano za kalendari. Ej, čekaj. Ajde, pa kako, pa to su moji brkovi, nisu, pa to nisu tvoje, to su moji. Evo ti kosa, evo ti tvoja kosa, pa ve, ja, teti, pa vuči, na, vuči se, Igore, vuči. E, ajde sipajte. Luda Da se ne magari, hladi, pomfrit ako se ohladi. luda magari. Sino, zdaj se mi čas slisko mesto deka. Djak. I on zna, gle kako si iscerio pa gledao. Baš u kameru. Ding dong, ding dong, Gde je Zoka? ding dong, ding Danilo, dong, gde je Zoka? ding dong, ding dong. To je svinjsko. Šta nije stavio? Nije dobro, a? Dobro, Nemci slabo jedu hleb. Mnogo Šapaj, izbacimo naprijed. da ti izbacimo. Ne. Može? Ako što da ne, vrlo važno. Tomo, uzmi hleb. Čeko, ovo ti je rekao.